APHLC Singhason aro atum pen Manja Eco Ingti number 2 Sonasing Ingti Kathar arong along mei kangnipon. Mohori Teron arong SGB lapen GB aphan karbok aphuthak lamklar kachipi. ASDC pen methang asem along pherangke amei kepha. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Therepo niphai 19 arni APHLC Singhason aro atum pen Manja Eco Ingti number 2 Sonasing Ingti Kathar arong along mei kangnipon abirta KAT News asem along birta nangpale. Bangso election campaign amei along meiphu Koseng Bey pensi mei charipon. Kongchunbang Simson Rongpi pen aluhi kapachini apor enpon. Sonsi mei along aluhi aman pen APHLC Singhason aro Women Wing ameiphi Junali Teronpi, CC Organizing Secretary Rensing Terang, CC Organizing Secretary Bronson Killing, CC Vice President Sonsing Hanse, lapen kadokave bang 150 sose arat chetongdun rinti. Bangso along rong pho APHLC aphan aning kangsam arat chetongdun. Mei along non aphong MP kilik along ke APHLC MP candidate J I Kathar aphansi pahai vekpo. Lapen APHLC jongsi hailo pulo tangte ajir dingklui pen kachesong Article 244A ta pachunpo pusi mei along chethan chimumpo. Abang ke ilitum mane si shifting nangpo, itum la 25 tarik aphan abang ke ilitum asar. Ye, sar aphan ke ilitum pipo nangpo, lapen pahai vek nangpo, hai veklo pote ilitum labang ke ningje thek lo. Ilitum rong tame ilitum dak anuttin tame ilitum do mesenpo, dak mesenpo, arong tin along tame. Ilitum so Karbi atum an ke ilitum ining kangsam pen ining rong lo, ilitum tribal atum an abang ke. Lasi ilitum kachesik pen. APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live! To pini nanglitum ladak Eco Ingti arong along nanglitum media ahin pen kevang apot, nelitum pini labangso amei kedo along nanglitum nangchetongdun pen labangso rat aphan kapachetakji aphan nanglitum nangkabor-idun, nangliduk nangchinghoidun pen apot nanglitum aphan aphrangsi kardom pajirlo. Pini nelitum ladak Eco Ingti arong along mei pedopon nangkok labang ke nelitum akenangsot labang ke ilitum India arlo ke lake democratic country, democracy country lasi. Labangso democracy adet pulo tangte ningkan pho pen ilitum rat aning kehang pen abangphu rat akar-i kapaklemdunji abangphu ilitum kilik arni kepathik, sorkar pen kepathik do. Lasi non nangkeleji labangso Lok Sabha election ahut labangso Karbi Anglong pen song phli bak a-candidate do. Lasi nelitum labangso song thom a-political party aphan ning dokdesi nelitum abang ke labangso Lok Sabha along Karbi Anglong arat akar-i mate Karbi Anglong akesung akeboi kapajokdun thek abangphu nangji pu mathasi nelitum abang ke la APHLC kapahai vekji, kopu kechethan kopu keklem pensi kehaiji ma, lahai hui abidi sere mate ke-ongdung a-vote pen kapahai vekji aphansi nelitum pini dak meeting pedoponlo. Abang ke ahoklo, nanglitum abang karju mepik alamlo, athema kopi apotsi Singhason along nelitum la non BJP pen a-candidate Amarsing Tisso alangli ke non sitame EM dobomlang. EM sitame ahokpet abang major EM lo alangli, Land and Revenue EM lo. Sitame alangli abang ke keduk kesung arat aphan patta kejoi pen kepiji kalisi alangli abang ke la four lane atovar along sitame alangli along ko-an lone a-corruption pu abang ke Karbi Anglong arat ta chini horlo. Lapen alangliphan pahaidet pen non EM dobom setame alangli ke EM kelong pen mate MAC kehai pen EM kelongdun pen amatsi rong puke alangli ke arje si theklong abang si avedetlo, rong amatsi damdepinlo. Lasi lason abangphu pulo tangte alanglitum asorkar abang ke kachethansi development pusi hangjo cholo. Setame non nanglitum ta amat ta theklonglo jo, ladak arong amat ta kevang ta muhen itum kevang ta gari pen ta kisiman scooty pen bike pen kevang atum ke chingkoi bom vangbom, chingkoi bom vangbom si vang, la tovar setame la-an ahomoisa la-an si akesiksak lang. Lapen la rong setame ilitum a-Singhason along a-Karbi arong puchot kalilo, gotei Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong setame ilitum Karbi Anglong chethekdam longlo pulote arong kechethekdam long ta chinso meme jo, ekdom ahem phritthang phritthung, inghan kevit puchot kalisi, inghan vitve chinginso meme ma lasonsi ili angdeng do chetheklong ronglo non ilitum abang ke. Nebo MP election ahut ke kedamtang an arni apor ahut setame neli dak kaprek kaprek a-political party aphan setame jokbomlo, pahaibomlo. Setame halatum aphan kepahai pen alanglitum ke methang Karbi akhei aphan keklempi puke neli setame theklonglepin lang. Laso apotsi non adho MP kilik abang ke nelitum ke non ke chini-etlo Karbi atum setame. Lasi non ke MP abang ke itum sir J.I. Kathar sir alangliphansi nelitum ke kepahaidunji aphan itum Singhason angkang atum abang ke bor-i ponpo pusi chesiklo. Labangso alam abang ke lapu helo je phone, news kelang atum tame, Facebook kelang atum an setame theklongpetlo je APHLC atum akeklem kedam kemesen lapen latum ke ahok alamsi kethan lapen kaningje pu abang ke kethe keding lapen osomar kebi kethe atum an tame, atok ano kedo atum an tame non abang ke chinipetlo. Athema alangli ke kaike setame thankonglo, nephan nangpahainon, neke ahok alamsi thanlo lapen klempo, ahok akamsi klempo pusi alangli ke chethanverlo, ningjeverlo. Lapotsi alangli ke non adho MP kilik abang ke haivekji pusi nelitum ning thedamlo. Kedamtang niphai 17 arni solar project aputhak Mohori Teron, sorkari gaonbura lapen gaonbura atum aphan ajojo si longle kipun pu isi hini abirta kelong aputhak akoi keklang ke ahok kali pusi pherangke amei along pachini. Lasonsi pini There niphai 19 arni anarlo apor lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Mohori Teron arong along Mohori Teron arong SGB Mohen Teron methang ahem along pherangke amei kangnipon. Pherangke amei kangnipon pen ahok he aputhak akoi karvakpon ajok lamklar kachipipon. Borjan MAC constituency keparlo along solar project kebiji adim prekjam arong asor longle keparlo pondun. Laso along longle ahemphu atum aphan mate patta kedo arat atum aphan longle ahemphu lo pu kepangthekji aphan mohor kenep mate geotag pedopon. Lapen aron ateng pen sai cheklempon. Bonta kedamtang apor ahut isi hini news birta along kethekponlong Mohori Teron arong SGB Mohen Teron lapen GB Horichand Teron atum ke ajojo si mondol atum aphan hang pen longle kipun kanghu. Lapen photo chothai kanghu pu akoi kipi ke ahok kali pusi lamklar chipipon. Si ek number abang ke lapulo, mane photo ke-en aphuthak. Tar mane hadak la jitu a-location along nelitum aphan nangkekoi je hadak GPS ke-endam 17 tarik arni, 17 tarik arni ajo 3:30 baji, 3:30 baji si nelitum aphan longle kipu nangchonghu pu la long. Ke taman a-news along keklang. Laso along keklang ke nelitum aphan nangkekoi abang ke longle ke nangkipu nangchonghu, lapen a-pillar nangke nangchonghu pu labang ke ahok kali. Athe 3:30 baji ke ingting ko kopusonsi ke, kopusonsi kipunpo, kopusonsi ke photo kothaipo. Labang nangtum ta tiok kachini hor. Lasi labang ke madu arat tame lake chini, lapen ajo ke vangve, lasi lake angton met madu tame labang chini nangpo labang ke ahok kali nephan akoi nangkipi. Lapen laso along nangkechondun phru abang ke labang ke nangtum ington nangpo, laso chon phru abang ke lake amo vangve atumlo. Athe dak ke laso amonit atum dak neli langlo, dak ke local amonit ta kali, bahire bahire amonit si nangchondun phru, laso nangchon phru abang ke, labang ke hala nelitum council kechari atum la nelitum non CM, nelitum a-sir CM kachinghon Tuliram Ronghang sir, lapen hala revenue EM Amarsing Tisso sir, lapen nelitum ladak kachinghon nelitum Borjan along Surjo sir kehai alanglitum si ingsaipo, kopima ahok kalima alang ma, labang ke non neli lamklar kachipi lahelo. Nelitum asar CEM kachinghon Tuliram Ronghang sir, lapen hala Revenue EM Amarsing Tisso sir, lapen nelitum ladak kachinghon nelitum Borjan along Surjo sir kehai alanglitum si ingsaipo, kopima ahok kalima alang ma, labang ke non neli lamklar kachipi lahelo. Lasi neli abang ke hala sar atum kopima kangsai lahelo. Neli lam la-anvetlo. Dak akoi kevang nelitum Sorgeo gaonbura pen rong asar aphan akoi kevang abang ke lake ahok kali. Lake klardak pen neli nangthanlo, ahok, akoi kevang kali. Nelitum ajo phirlo kepunpe, kangting siring ke. Lake nelitum area, nelitum ahoi, nelitum adui, nelitum chechini. Lasi nelitum adui ahoi abang ke lake hala non ingel lepopo hala Arleng Kesun pen so, Tebru ahidi pen chenglok, so hidi kengkeng hala, Kehai Kro Mendu, Mendu pen nelitum ako hala Sanchom, Buluka Phang, laso aber along Tara Adong do, laso Tara Adong pen nelitum ahoi Hanse Arong anta nelitum adui ahoilo. Lasi non abang ke nelitum along abang ke laso, rit choklem lang pupo, choklempo, anke, chek inghin epo, non abang ke nelitum alongle pu. Lasi hala, Assam Survey abang thekdun-un-edetlo. Lasi laso alam abang ke lake kali, nelitum aphan ajo phirlo abang ke neli ta sisa, kam chongdatdun. Neli 5 baji apor ante kedamlo. Anke ladak pu ke 4 baji, 3 baji pu ke neli theklongle chini. Pen, laso aphuthak pen labangso non la pillar ke-e taho, leng chor taho, ajo mate, mondol kasarumhi kanghu taho pu lake ahok kali, lasonsi nelitum, Sorambra pen keklem ako sor ala department atum nangtoi ahin pensi nelitum hoklo klemlo, analusi klem pen drok RBR HRC pen nelitum son keklem kave. Lasi neli ahin pen anumen. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. ASDC pen non MP kilik along candidate lake Jotson Bey aphansi ingvaiponlo. Alanglisi MP kilik ASDC apharman chepatedunpo pusi methang asem along pherangke amei kepha ahut pangdakpon. 1986 aningkan pen lapen non an non pu an khei apharman, longri apharman, autonomous state kachesong esek apran kedam atum aphan apran kecho-an atum aphan tame nelitum chikimolo lapen ahirjume chohanglo. Lasi alam thipi dam-iklo na. Patumi het nelitum mei pedulo. Labangke ASDC, KSA, KNCA Joint Central Executive Committee amei dolo. Arna ateng pen nelitum chingvai chingsai kado pensi nelitum chingvaidet pen masi, ajak dingklui apor pen nelitum chingvai chingsailo. Masi chingvai chingsai aphi anke nelitum ning klarsap pen kadokave ASDC, KSA, KNCA kadokave members sitame chedon sarlo, chedon sar pensi non kevangji 2024 MP election, general election along ASDC ahin pen kachepatedunji aphan akehai Jotson Bey, ex CEM lo, lapen ASDC a General Secretary lo, alangliphansi ASDC nominated candidate asonsi nelitum ingvai pensi nelitum cherailo. Lasi, pini abangke nelitum kadokave aphan pangdak pusi pini abang lo, lasi aphrangsi formally lo, patumi ta nelitum asong do-an tame amphang welcome lo, seta as president hisap alangliphan aphrangsi neli welcome lo, lapen Jasemet alangliphan Jotson Bey, ex CEM, lapen General Secretary ASDC, hak kecheng pen, since inception of ASDC, ASDC mahang kethek pen non sitame karjap thip lo, alangli CEM do sai sitame khei apharman, longri apharman ingthirjir. Jasemet abangke Tangka maha kecho tangho lapuson tangho laso methang abodnam ave ajat ave, isi abangke lalo. Hini abangke alangli inut karjap thip apinpo lo. Lapen unpo hitame party la-an kesung apor hitame menang an atum katlap aphi tame puthot nelitum ASDC abangke pangtang thuji aphan nelitum nangbor-ilo. Lasi mer abangke 2019 aningkan pen. Lasi vangbom vangbom pen non nelitum ahin pen alangli aphansi nelitum toidun ikpo. Athe nelitum kadokave ta chinilo. MOU dodet pen aphi, 1995 MOU dodet pen aphi non pu-an hitame menang an a-party atum hadak MP kachetoidunlo. Tebon hitame hadak Parliament achatai along non pu-an hitame Karbi Anglong arat akesung jasemet abangke kar-i kethenei main aspiration labangke Article 244A, Bharat kachari aron alo along ketok dak. Laso aputhak hitame madu a-MP hitame hadak klardak pen chesongdun dut pen compromise mepin pen lason abang ave. Lasi alangliphan chini paka, lason be pulotangte ilitum kadokave tame labang karjap thip kedo thip lapen kangthirjir lapen chesong un labangso ning kethe do pensi alangliphansi nelitum Parliament achatai along tame Karbi Anglong a-issue lo, main a-issue lo, Karbi Anglong lapen Dima Hasao a-issue 244A kepachun daprangji aphan, alangli chesongji aphansi nelitum toidunlo. Therepo niphai 19 arni APHLC Youth Wing tiripi atum pen pherangke amei kangni. Non kevangji Therepo niphai 20 arni Hemprek apharman Phuloni MAC constituency keparlo Tarabasa along APHLC pen rally padoponji along Karbi Anglong arat atum kachetodunpeji aphan APHLC Youth Wing tiripi chunbang Sersing Bey pen choningripon. APHLC pen mega rally do-i. Arideng klui pen Central Committee pen pathektang halabangso program aphan nelitum hoi pen sitame, youth hoi pen sitame rat aphan, Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat aphan through social media pen isi invitation mate kachopha. Laso aphansi nangphan chohanglo. Pen hini abangke non along la BJP atum APHLC arat aphan ponpiklo. BJP along chingbedun-olo pu. Halabangso alam nelitum rat aphan kepaklarji aphansi nelitum pini nangtum aphan press meet nangchohanglo. Lahelo, kechengsi alam nelitum kaningje tung abang lahelo. Nelitum non kevangji tarik 20 penaplo. Phuloni homosti arlo Tarabasa pathu aklam along nelitum thedung a-rally itum paman ponpo. Lasi non Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat kevangji aphansi chesik dingdanglo, birta nangpale laplo. Lasi komatne jongsi birta longlelang pusitame non nangtum hoi pen la alangtum aphan kapachini kangtung thu ke lalo. Labangso a-rally lake Hemprek a-rally. Lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi nelitum hoi pen kedamtang arni tame choningri ponlo, puthot pini lethot sitame through social media pen Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat aphan puthot kachoningri kangtung ke lalo. Hemprek nangji pu a-Karbi akhei an, Inglong akhei an penap vangpet nangji pusi nelitum choningri pontung. Lasi Karbi Anglong arat do-an, nanglitum methang methang asai do pusitame Hemprek apharman, Sixth Schedule kepangtang apharman, itum isu isu apharman, nangtum halabangso arni nangkedunvekji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan choningri pon padikrim. Athema non labangso election ke kevangthu arni itum la along MP election ke lake ilitum aphan angdung kiti election asonsi itum aphan nangmanpo. Non a-election lake keche aso lapen Inglong akhei angbong ron kachedan. BJP jongsi nanghailo pulote lake Bongali, Bihari mate keche aso atumsi kehailo pule nangtum matha pemeno. Bonta ilitum APHLC party jongsi hailo pulo tangte lake Inglong arat atumsi labangso aron kehailo. Lasi kadokave arat do-an aphan nangtum non adihu ke tangka 500, tangka 1000 aphan matha thera, nanglitum aso apharman, nanglitum asu apharman lang pen matha pen nangtum APHLC party aphan ke support dun lapji aphansi nangchunrilo. Ke-ongdung apor ahut itum tangka 100, tangka 500, tangka 1000 ajoine ilitum avote abang chephangnopiklo, chijordunpiklo, keche aso atum aphan. BJP along tangka ke-endun pulote lake Bihari Bongali alongsi lake tangka ke-endunlo. Lasi dukpikpik apotsi itum akhei atum ke tangka nangpi ahut endundet pusitame nangtum ador kesopik avote abang ke chephalangnodunri pusi nangtum aphan chunri pon. Lasi non ilitum ajakong kechepaklang nangji aporlo, ning isi kechepaklang nangji aporlo. Tarik 20 abang ilitum ke-ongdung arat chetongsi itum Karbi Anglong arlo kedo BJP aphan, Assam state along kedo BJP aphan, central along kedo BJP aphan itum chepaklang nangji. Je Karbi Anglong arat ke hemprek nangvekji pen Sixth Schedule ingtangvek nangji. Lapen itum ning isi si dolo pu halabangso arni kechepaklangji aphan. Lasi hemprek kenangji pu Karbi atum an ke, inglong akhei an ke, tribal an ke pavangpetji aphansi nelitum ahin pen chunrilo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sina. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihen amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Therepo niphai 19 arni Diphu along kedo producer Kalpana Barman pen puthot YouTube ahongjai along Karbi alun kan akimi Sami Nangraje pu kaselam patangponsi pini rat aphan vanpithulo. Lasonsi chiklo jonthom aphrang producer Kalpana Barman kabor-ipon pen Kanghon Amen Kanghon pu alun kan arjan YouTube along vanpi. Laso aphi chiklo jonni aphrang puthot Senso Sersajot pu Karbi lun kan arjan kabonda patangponsi rat aphan YouTube along vanthu. Lapen thu labangso achiklo niphai 6 arni puthot George Teron pen Valentina atum pen kacheparjanpon Senghang pu alun kan arjan tame puthot YouTube ahongjai along vanpithu. Lasonsi pini tame producer Kalpana Barman pen puthot Karbi lun kan arjan kimite Sami Nangraje pu patangponsi rat aphan YouTube along vanpithu. Labangso lun kan arjan along kacheparjan akrong anat Karbi Anglong along nongnam kachethang klong lapen kethekser abangphu Malin Tissopi lapen non akimi cheparjan abangphu Rupom atum pensi cheparjanpon. Sami Nangraje pu lun kan arjan mesen pen kabonda kapachunpon along makeup artist Alex Ronghang, DOP and editor Biggs Moirang, director Ashish Elvis Gogoi, choreographer Konok Bordoloi, playback singer Bhismu and Rubina, lyrics and tune Bhismu Hanse lapen music ati-ot abangke nongnam kachethang klong Doctor Utpal Phukon pensi pipon. Labangso alun kan arjan kabonda along kacherap kachetudun atum aphan anchot ta kalisi Kalpana Barman YouTube channel aphan kanghon pen kacherap kachetudun atum an aphan ta producer Kalpana Barman ahin pen kurvangthu pajirpon. Kevangjilang arni ansose kacherap kachetu kipidun thubomji aphan ta producer ahin pen tovar cholangpon. Athema Kalpana Barman YouTube channel pen ansose lun kan arjan kimi bonda ponbom. Lasi rat akanghon lapen akerap akenangsot puta producer ahin pen kachiningri padopon. Nangpipo dimaklo, nangseng along nangpinon, nephan ta dimaklo. Tharipo arong, niseng along, nang kaprek ne kanghon, nangji ason, non malom, lasi ne kachonghon. Tangte pini Karbi Prime Time birta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.